Самаан сымыйыммыт түмүктэнэн сир дойду аайы хомуур үлэтэ күргүөмнээхтик саҕаланна. Ол курдук Үөһээ Бүлүү улууһун Нам агрохайысхалаах оскуолата бүгүн сайыҥҥы сыралаах үлэтин хомуурун саҕалаата. Бу туһунан сиһилии кэлэр материалга көрүҥ. Бүгүн Үөһээ Бүлүү улууһун Нам агрохайысхалаах оскуолатын үөрэнээччилэрэ, учууталлара уонна тех үлэһиттэр халлаан туругун баттаһа хортуоска хомуурун үлэтигэр таҕыстылар. Күһүҥҥү хомуур сезонун үөрүүлээхтик арыйыы сайын устата биир да күнү көтүппэккэ үлэлээбит бастыҥ оҕолору бэлиэтээн оскуола директора Оскуола Николаев махтал суругун туттарыыттан саҕаланна. Нам оскуолата 1998 сылтан агростатуһу ылан улууска биир улахан уопуттаах агрохайысхалаах үөрэх кыһатын быһыытынан биллэр. Бу 5 сылтан бэттэх хаалан турбут бааһыналары оҥорон хөргүтэн бу хортуоска хаппыста элбэх сыллаах от уонна бурдук үүннэрэн дьарыктаах буолабыт. Маны тэҥэ бүгүн үлэһиттэр моркуобу уонна сүбүөкүлэни хомуйдулар. Оскуола агронома Алена Егорова манна бэһис сылын ананан үлэлиир. Кини быйылгы үүнүү былырыыҥҥытааҕар өлгөмүн бэлиэтээн эттэ. Быйылгы хортуоска булааны диэн үчүгэй былырын булан атыы кыраны быппыт. Билин булана чэ булаан быһыытынан мин көрөрбүнэн чэ уонтан таха тоннулабыт. 12 тонна иин ылыхпыт диэн эрэнэбин. Быйаҥ сайыҥҥы үлэ лааҕырыгар оҕолор сөбүлээн сылдьаллар. Лааҕыр иитиллээччилэрэ оҕуруот аһын сайын устата бэйэлэрэ кыһаллан-мүһэллэн, сыыс оттоон, харайан үүннэрбит буоланнар хомуйуу үлэтигэр биир бастакынан кэллилэр. Түөрт сыл буолла үлэлээппит, үлэлээбитим. Сылай үүнүбүт элбэн-элбэн. Икки сезон хаамы үлэлээх. Онно хатуска, хаппыста, помидор, морковь, ыраастыыбын. Хортуоска хостооһунун кэнниттэн үөрэнээччилэри аны хаппыыста уонна бурдук быһыыта күүтэр. Онон оҕолор уһун кыһын устата бэйэлэрэ үүннэрбит иҥэмтиэлээх астарын толору хааччыныахтара. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.